Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai pul găp hăp iêng găp hmư̆ sang đu săp lu. Dah lăk Daily News mơ̆ng ala čar Thái Lan đu nao tar ƀar lŏn ala. Snăn găp pul a si ngă snăn drei ƀuh hrơi anai sa boh čar. Ayŏng khua. Ala čar rŏng lŏn si ngă ñu lui jih. Tơ ñu lui. Ñu lui jing drei ƀuh mah jiăng ñu ƀuh. Snăn ñu lui mah jiăng si ngă, ñu đuaĭ nao hŏng Nga Putin. Kyua ya ngă ñu čiăng kơjăp ai Putin, jing drei amâo dưi thâo ôh, arăng pih ñu CIA Putin. Dŏ klei mâo ñu, klei mdrŏng ñu dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu biă. Snăn hrơi anai ñu bi rai. Giải tán NATO. Ih ƀuh yơh. Bơ leh giải tán NATO. Si ngă leh NATO dlưh. Leh Nga bi rai. Ñu dưi đứng vững mơ̆ hă? Mâo ôh. Ih Đêga dưi joh tơhan kơ anai. Leh dlưh rai NATO, đuaĭ nao kơ ñu lĕ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Kơ ñu ih ƀuh arăng čiăng arăng bi rai hĭ NATO lŏ. Arăng mă dŏ phung NATO anai. Sĕ Slovakia anai, sĕ Bulgaria anai. Latvia, Estonia anai, Ba Lan lĕ wĭt kơ arăng, arăng nao blah. Ñu mlŏ, Mi mlŏ. Ñu không hề hay biết dŏ anai ƀuh yơh. Ñu đa ñu ktang nao snăn mơ̆ mâo ôh. Ƀuh ñu lač giải tán NATO si ngă, drei ƀuh dŏ cái từ giải tán NATO. Hrơi anai ñu nao blah Iran, NATO nao kơ ñu mơ̆. Mơ̆ nao ôh NATO kui rŏng leh, NATO mơ̆ lŏ čiăng ôh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn djŏp khua ih khăm thâo. Tơdah leh dlưh rai dŏ NATO si ngă. Dlưh rai NATO, đuaĭ nao kơ ñu yơh klei dlưh rai. Mơ̆ mâo kơ arăng ôh. Anăn ih khăm thâo. Ih mơ̆ mâo thâo mơ̆ jing ôh. Dŏ anăn jing arăng suôt ih ngă khua mơ̆ dưi arăng mnah mlŏ. Snăn. Yua dah đồng minh ih mrô sa. Ih áp thuế, ih kâo mơ̆ng giải tán, leh anăn klei bi blah ti Ukraina ih mơ̆ truh ôh. Jing lĕ, si srăng jing, ih ƀuh yơh. Snăn. Anăn jing drei ƀuh, djŏ arăng lač mơ̆ mâo năng khiếu ngă tổng thống ôh, khua anai. Djŏ dih. Djŏ dih, kơ blah, anăn mlan 11 anai arăng tước quyền kơ blah. Kyua dah lui ñu srăng rai. Lui ñu srăng rai, đồng minh đuaĭ anăn đuaĭ djŏp dŏ dŏ khăt jih, wăt đài BBC đài ti anôk ih lŏ thâo mơ̆, khăt jih mơ̆. Ih ƀuh yơh. Jing lĕ, drei ƀuh, tại mơ̆ng diñu mơ̆ jing. Mă khua khan lĕ ih mă phung anôk ñu tham chiến ti Việt Nam, mơ̆ dah ti Iraq, mơ̆ dah ti Afghanistan, mơ̆ dah Somali. Anôk anăn ih mă gơ̆. Nao mă brei smar brei ti phu. Ih thâo jing. Hrơi anai lĕ, dra dra ih ƀuh. Jih sa boh čar khăt, jih sa boh čar mơ̆ lŏ čang. Snăn lah, trŏn nah blip, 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 ƀiădah mơ̆ djai ôh. Snăn. Anăn yơh, djŏp mta arăng hao. Ih bi rai đồng minh. Leh rai đồng minh ih, leh dlưh đồng minh ih. Jing kơ ih yơh klei truh. Sĕ si čư̆ anăn, ñu mâo jơ̆ng, ƀuh jơ̆ng. Jơ̆ng čư̆, arăng iâu jơ̆ng čư̆. Yơh ai ôh djŏ jơ̆ng drei mâo jơ̆ng, jơ̆ng čư̆. Jơ̆ng ñu anăn yơh kơna. Sĕ kyâo, ih lăng kyâo. Anôk kyâo hơdrah kyâo anăn ñu dưi čăt mơ̆ hă. Dŏ, sĕ si anak tơ̆ng mâo ôh. Yua anôk anăn lĕ ñu mơ̆ mâo ŭp ôh. Yua anôk anăn ñu mơ̆ mâo kyâo prŏng. Ih nao anôk lŏn kơmrơ̆ng. Anôk kyâo prŏng, prŏng ơi kyâo, kơ ƀuh anai siu ană anăn tăp hŏ ñu mơ̆. Ñu mâo anak tơ̆ng ih tơkrah. Ană anăn lĕ jing lĕ. Ñu mâo ană kyâo anai điêt điêt mgang ñu. Ană snăn lah. Anăn ñu pia luật thiên nhiên. Luật tự nhiên. Anai msĕ mơ̆. Ih jing ayŏng khua, djŏp anôk ih blah jih leh ala čar rŏng lŏn. Djŏp anôk ih mkŭp jih leh, ih mdlưh jih leh. Ƀiădah hrơi anai ih mơ̆ lŏ čang ôh, dŏ jơ̆ng kngan ih, găp djuai ih. Knŏng prŏng sĕ anak tơ̆ng jơ̆ng ih yơh, ngĭn ih ƀu. Ñu rai ktang ñu dlưh ih mlŏ, ñu ƀuh ih mlŏ. Kơ ƀuh yơh. Anak tơ̆ng tơlŏ. Arăng druôm jih anak kyâo đe điêt. Lĕ arăng druôm anak kyâo đe điêt si ngă, jing lĕ. Drei ƀuh anăn, dŏ anak kyâo prŏng si ngă ñu. Ñu ƀuh. Ngĭn hrĕ, tăm tăp tăt, tăm ƀăng êrŏng, dơgăt, tăm ƀăng êrŏng ñu kơ lĕ. Yang ar hmei mŭt dôk kơ anăn. Dlăng ngĭn đe hmei kbiă mơ̆, mlŏ dưi ôh. Kbiă ƀuh, ngĭn hrĕ lăng. Joh than kyâo, joh anăn tăm ñu dơ̆ng mơ̆ng ñu pia dơ̆ng mơ̆ng hương dŏ ƀuôn dhă ñu nao pơ hương ƀuôn sŭt dih. Ñu ƀuh mtam bhăp, dlông lŏ mtam yơh kơ lĕ. Ñu mơ̆ dưi kơna ôh, jing jăn păn anak tơ̆ng anai. Mtai hŏng tŭng djŭt, dơm tơnăm mtai bir, dŏ Qua Mít, dŏ ƀuôn Đung Khánh Sư, khăng tưm anôk anăn. Ih pă anŭn mŭt ƀơi anŭn mă yơh, sir dŏ sir ƀơ̆ng yơh. Čom tai jing ƀơi anŭn. Tơdah jan mŭt dŏ kơ anŭn mơ̆. Gơ̆ tơr gơ̆ jing gơ̆ ƀuh yơh, ană gơ̆ đơgăt mŭt tơ anŭn jing. Hướng Nam anŭn gơ̆ jan sat hướng Bắc gơ̆ mơ̆ mơ̆ ôh. Mơ̆ gơ̆ anŭn ană pơpưk ôh jing. Ƀiădah mông anŭn lăng angin đeh mơ̆ biă đuaĭ. Ia lĕ, ană kơtơ̆ng klĕ blip, tăm ih ƀuh. Ih ƀuh yơh. Ană kơtơ̆ng anŏ krah kơmrơ̆ng dêh. Ti dlông hma anŭn, kơmrơ̆ng anŭn, mơ̆ mơ̆ ih ƀuh kơ ti dua ƀĕ dŏ sĭn. Sĭn lah, ñu hmâo kơ yua đĭ điêt jing. Ñu hmâo ană siu, ană hrač, ñu hmâo ană mơnŭt, ană anŭn, ñu mơ̆ mơ̆ ih ƀuh. Sĭn lah. Anŭn, snăn mơ̆ kâo mă dlê hrê lan. Tơdah mơ̆ mơ̆ ôh jơ̆ng ñu. Mơ̆ mơ̆ NATO. Jing Mi ñu nuih dlưh. Arăng nao ñu, ih kơblang kơ anăp anai. Sĭn ƀiădah lĕ khua anai mơ̆ mơ̆ sui ôh hŏ, ih lŏ dêh arăng lui. Ih lŏ dêh arăng lui kơ yua dah. Jing ñu mơ̆ mơ̆ năng khiu ngă khua ôh. Djŏp mơta arăng hao ih lăng. Djŏp mơta arăng hao ñu mlih jih, bi rai jih, djŏp dŏ tŭ. Jing ih si cộng sản anŭn ñu ngă. Lĕ áp thuế, lĕ đồng minh, ñu mă áp thuế cộng sản. Ƀiădah dŏ áp thuế hrơi anai vô hiệu hóa lĕ, jing quốc hội ñu arăng bác bỏ lĕ hrơi anai. Ñu mơ̆ mơ̆ dŏ áp thuế. Kơnơ̆ng săn ta dŏ. Kơ tơlơi mlih prăk, lĕ kơ tơlơi sa si, ñu ngă dŏ hră mơar, hộ chiếu, dưm anăn ñu, dưm ƀô̆ ñu, snăn anai arăng mơ̆ mơ̆ ư ôh dŏ anŭn. Anŭn jing lĕ arăng ngă lĕ ñu hmâo hiến pháp, mơnuih lĕ djai arăng dưi mlih prăk. Hmâo dah, mơnuih djŏp dŏ dŏ ngă lĕ jing tao đưm dih, ih mơ̆ dưi lui ôh. Snăn jing quốc hội ñu mơ̆ dưi ra lệnh, ñu mơ̆ mơ̆ djŏ jăn ñu ôh. Snăn hrơi anai ñu mgao jing. Ƀiădah ih kơblang tơlơi mgao anai. Dưi ñu hă hmâo dah ai anŭn. Ƀai snăk djŏ mơ̆. Msĕ si Putin ih lăng ñu mơnah djai Ukraina, djai triu mơtam yơh, ñu lu hĭn djai. Kơnhal tuč ñu huĭ, msĕ si hrơi anai ih ƀuh yơh. Mơ̆ lŏ ñu mơ̆ mơ̆ lŏ xuất hiện ôh anôk sang ñu dŏ hơđăp. Ñu nao dŏ hlăm dŏ tàu, tàu dŏ ngăm ti vùng Kavkaz gŭ ia dih ñu nao dŏ. Ƀơi ƀơ̆ng ke ƀơi anŭn ñu đĭ dăp jing. Tơwơ ñu huĭ snăk. Yua yang ngă, jing lĕ, Sergei Shoigu kăp dlưh ñu tui si lač. Yua dah Sergei Shoigu anai lĕ, jing lĕ ñu gốc người Ukraina, ƀu djŏ người Nga ôh ñu. Ƀu djŏ sĭn lah. Anŭn yơh lĕ anŭn cựu dŏ tướng Nga anai ñu sa thải lĕ mơ̆ gơ̆. Ñu čal gơ̆ lĕ jing msĕ si dŏ săp ñôm, ba pha Ukraina, amâo dah lu pơnŭk mơkăn. Či mơ̆ mâo msĕ si dưm pơnŭk quân đội ñu ôh, jing snăn lah. Nŭk tuh mtia, kram jing ƀơ̆ng kơnong ñu, ană sĭn. Ñu dua phó, phó thủ tướng lĕ tướng, snăn lah. Anŭn ñu sa thải lĕ gơ̆, ƀiădah ñu răng kơ kĕ anŭn hrơi anai. Khua ƀai, drơi ƀuh si ngă, khua jhat si ngă, blah čar arăng, mơ̆ mơ̆ oñ. Khua snăn lĕ ih kơblang ƀăng gai kâo lĕ. Mơ̆ mâo sui ôh. Mơ̆ mâo sui ôh tơ ñu ngă khua, amrô sa si ngă, arăng mơnah. Khua ƀai, khua mơ̆ mơjăk, ƀuôn sang ur krao. Ia pui, ia sang đĭ, djŏp mta arăng hao đĭ sa ai, leh anŭn lĕ, jing thâo mă kơnong ñu pô rĭč, ñu mơ̆ mâo thâo kơ djuai ana, ñu mơ̆ thâo kơ pô anai pô adih ôh. Arăng mơ̆ mơjăk ôh. Khua lĕ ih thâo kơ djuai ana, ih thâo kơ yang ƀuôn, ih thâo ƀuôn sang, ih rông ba, ñu trơi đao čăk ăt, sui ih ngă khua. Ih ƀuh lĕ, khua mơjăk si ngă ñu. Đầu tiên lĕ arăng mơnah. Mơ̆ mâo djai ôh arăng mơnah lĕ lu hơdră arăng srăng bi rai ñu, kơ yua dah jih sa boh čar mơčang. Jing lĕ arăng brơi ñu dlai, mdai ngă khua arăng dlưh ñu, ñu pia tước quyền. Dah, tal dua. Tal klâo lĕ, sĭt ƀuh lĕ arăng krư̆. Msĕ si khua hlơi khua, ih lăng khua. Dŏ msĕ si khua Philippin. Ih lăng anai, ih ƀuh yơh. Si ngă arăng ngă. Arăng mă ñu. Tòa án trọng tài quốc tế ICC mă ñu. Leh mă ñu, mă tướng dŏ quân đội ñu hrơi anai. Ih ƀuh yơh, arăng mă, kiăng mă hrơi mrơi hrơi mdih. Đuaĭ drăk dram tăm anai. Ih ƀuh yơh. Snăn lah, arăng mă. Tòa án ICC arăng nao mă ti čar ñu mơtam. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ yua yang ngă. Dŏ, msĕ si dŏ arăng mă. Dŏ tổng thống dŏ Philippin anai lĕ. Jing cựu tổng thống ñu mdai lĕ. Jing lĕ ƀai, klei ƀai ñu. Ñu ra lệnh brơi mơnah mdjiê. Ñu brơi dŏ ih kơi dŏ Bộ Công an dŏ Philippin. Ra lệnh mơnah ƀuôn sang ñu pô. Ñu mơnah truh kơ 35.000 čô djai. Arăng mâo mă ƀô̆ gơ̆ ƀiă đôč či 5.000 čô. Mâo anăn mâo ƀô̆ gơ̆ arăng thâo roi anăn. Ƀiădah 30.000 mơ̆ thâo bĭt ôh. Quốc tế arăng ur mơai, arăng lên án, arăng ƀu brơi ñu ngă, ƀiădah ñu kơ ngă. Snăn Tòa án Trọng tài Quốc tế ICC ñu hợp tác, ƀiădah ñu hủy hết. Ih ƀuh yơh, cuối cùng jing thŭn 2025, vào tháng 4, ñu nao ti Hồng Kông, ICC mă ñu tơ anai. Mă lĕ, mă wơ̆t anak ñu dŏ sĕ si anak ñu ngă tướng mơ̆n, anak ñu mơnê, rơba krư̆ ti čar sĕ si dŏ ICC mơ̆n, Đông Âu, ih ƀuh yơh. Lĕ arăng čang mă tướng quân đội ñu hrơi anai. Ih ƀuh yơh, anŭn snăn lah, anŭn yơh, khua ƀai lĕ, ih kăp dlăng tơm pula. Sa arăng mơnah mdjiê, tơƀuh arăng mơnah lu blư̆ hlơi khua jing, kâo mlâo laĭ, ih ƀuh lĕ, khua, ñu mlih jih luật, ñu lui jih mnuih kơnhom bruă ñu, ñu lui jih djŏp mta arăng hao, ñu khăt jih, kơnhal tuč, ñu čang jing đảng cộng sản jing, dơ̆ng mơ̆ tư bản chủ nghĩa ñu chuyển vào cộng sản, ñu hmư̆ tơlơi ai Putin, ñu jing CIA Putin, ih ƀuh yơh. Anŭn arăng mơ̆ mơ̆ ư ôh. Ñu mlih jih, ñu mlih wơ̆t prăk, ñu mlih jih djŏp luật lệ. Prăk anŭn lĕ hiến pháp Mi lĕ arăng mơ̆ mơ̆ yua ôh mnuih dŏ hơdip arăng mơ̆ in tơ prăk ôh. Ƀiădah ñu mgao jing, snăn lah. Ñu dưm ñu pô mtam drơi kăp dlăng ti mlan tơpăn, ñu dưm mlih mă. Snăn yơh, khua snăn lĕ, jing lĕ, ñu mơ̆ mơ̆ dưi ngă khua sui ôh kyua dah arăng mơ̆ čang ôh. Ih ƀuh yơh, jing, ƀing gao đơi jing. Ƀai đơi ñu mlŏ dlăng kơ luật ôh, ñu ngă mă hơjăn păn ñu pô mil mơ̆ ñu anai yơh. Khua hlâo ñu lăm jing si thâo yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, khua snăn lĕ si srăng jing. Kâo laĭ lĕ, sa arăng mơnah. Dua arăng lui ưm. Tlâo lĕ arăng mă krư̆, ih kăp dlăng ƀăng gai kâo laĭ jơ̆ng tlâo. Ih kăp dlăng ƀăng gai kâo laĭ. Arăng mơ̆ mơ̆ lui ôh. Arăng mơ̆ lui ôh, sĕ si drơi ƀuh dŏ Putin anai ƀuh yơh. Ih dlăng yơh nhân viên liên bang ñu sa thải jih anŭn jih mliĕt tăm yơh. Jing djŏp dŏ hrơi anai han hĕt jih ngă ih teh phiơr không lực một kơ ñu đĭ kăn thâo leh lĕ 2026 ka leh, 2028. Có khả năng kăn leh lĕ mơ̆n. Snăn lah jing đổi màu, đổi miếng, đổi jih arăng leh hlơr. Sĕ dŏ arăng hlâo ñu khăt jih ñu mơ̆ čang. Anŭn drơi ƀuh khua hrơi anai ñu mthê hŏng khua mphŭn. Snăn yơh khua ƀai, khua mơ̆ jăk, khua ƀuôn sang ur krao sĕ si hrơi anai ih sang pui, ih sang ih pui đĭ. Snăn khua anŭn ñu mơ̆ dưi sui ngă khua kăp dlăng ƀiă ră anai drơi snăn thâo. Sĕ snăn kâo laĭ hlâo tơ anai kâo ƀuh leh. Sĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh, hlâo mơ̆ng tơdơi kâo mơ̆ čăk lu kăp ih hmư̆. Sang mơ̆ng săm lu tơlơi ñu mơ̆ng ala čar Thái Lan tơdơi hlâo tơdơi laĭ čăk lu.